Institutu Kafé Ermera no Komisaun Juventude Katólika Arkidioseze Dili realiza Via Sacra hodi kontempla ba tempu Kuarezma ligadu ho prezensa Krús Universitáriu. Iha ámbitu Semana Krús Universitáriu ne'ebé realiza iha East Timor Coffee Institute, iha atividade lubuk ida maka estudante sira hamutuk ho ekipa Komisaun Juventude Katólika Arkidioseze Dili realiza ona durante semana ida-ne'e nia laran. Nune'e iha sesta ne'e, estudante sira hamutuk ho komisaun halo Via Sacra hale'u resintu ETCI, hamutuk ho responsavel Juventude Katólika Arkidioseze Dili. Hafoin Via Sacra, Padre Cirílio dos Santos hateten dalan krús ida-ne'e hodi kontempla kona-ba atividade iha tempu Kuarezma nian no mós prezensa Krús Universitáriu durante tinan ida iha institutu ne'e. No ohin, dia 13, ne'e hanesan atividade sira ne'ebé kontempla kona-ba atividade kuarezmál. Entaun, tinan ida, pelumenus bele mai hamutuk nafatin ho família boot husi kampu akadémiku ETCI, atu hatudu espíritu sinodalidade, partisipasaun, misaun, no komuñaun iha eventu espirituál hanesan ohin sesta-feira, dedikasaun espesiál. Entaun aproveita mós ho Na'i Krús Santa ninia prezensa ne'e, Krús Universitáriu, lori família lubuk ida hanesan ohin. Partisipasaun sira hotu-hotu sira hatudu sira-ninia prezensa ne'ebé maka ita haree mai duni husi fuan no laran, hatudu sira-nia hahalok ne'ebé rasik memiliki pertense ba kreda. Senadu Estudantil ETCI Arnaldo Araújo de Jesus dehan atividade ida-ne'e realiza atu estudante sira komprende di'ak liután kona-ba lala'ok espirituál nian. Ita tama ba atividade dahaat, atividade Via Sacra. Antes ne'e mós ita hala'o hela Via Sacra, ohin kompleta ba Via Sacra dahaat. Tanba ne'e objetivu loloos prinsipál, ida-ne'e ita hanaran katak atividade Semana Krús Universitáriu. Entaun, iha Semana Krús Universitáriu ne'e, hanorin no liuliu iha estudante sira iha kampu akadémiku, oinsá atu komprende no la'o tuir Na'i Maromak nia dalan, liuhusi Krús Universitáriu nian. Tuir ajenda, iha loron 29 fulan Marsu ne'e, ETCI sei entrega hikas Krús Universitáriu ne'e ba Universidade Katólika Timorense. Luciano Amaral, GMN.